Hari panas, makan es. Ah, ado macam-macam. Ado pokat, ado duren. Ah, ini beli es. Ah. Ini lah tuo kamu ni makan-makan es cak ini. Bakso. Hah? Bakso. Es, bukan bakso ini. Bakso. Iyo, ini bakso. Hah? Ini pala aku, bukan bakso. Es. Kau nak es apo? Kan aku yang buka. Ini nah, es otong. Oh, ini mamak yang galak kalau kita syuting datang terus itu. Oh, ini kita syuting hari Kamis. Jualan ke Muara Enim. Bukan, kamu nak es apo? Aku centrowali. Ini. Centrowali. Aku nak yang ini nah. Mengkudu, mengkudu. Aduh, sakit. Nah. Yo, kamu ambek lah dulu lah. Iyo, becarian aku, becarian kamu lah. Duitnyo ado dak? Aku ini, Beh. Itu sepotong. Eh, besak nian. Nah. Tegancang kamu. Tegancang. Bang, plastik. Bepilen. Cak mano? Itu dia. Langsung gigit, dak apo-apo, langsung gigit. Ah, itu ceritonyo. Cak ini. Ya. Kami ni kan nak mudik ke dusun, Betung. Iyo, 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 iyo. Kami ni ado titipan wong. Nah. Jadi? Jadi, kagek kalau ado wong ke sini, batuk duo kali tandonyo. Kodenyo batuk. Kode, eh. Batuk duo kali. Enjuk ke be? Enjuk ke? Iyo, minta tolong kami tu. Batuk duo kali kodenyo. Itulah wong yo. Oh, iyo, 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 iyo. Akal. Ado tambahan. Tambahan, iyo, iyo, iyo. Oke. Ini esnyo mak mano cerito? Udahlah. Get transfer. Iyo, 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 iyo. Oh, iyo. Baik nian wong tinggi kok tu. Oh, kakak enaknyo es kecik-kecik ye. Galak dio. Es, es. Nah. Nah, ini dio batuknyo duo kali, berarti Jola. Inilah wongnyo. Hei, Cek, sini dulu. Sini dulu. Dak salah Pak Ciwan. Ngapo berubah profesi ni? Bukan, ini ceritonyo. Kan Cek tadi batuk duo kali. Iyo. Nah, ini ado titipan. Nah, titipan pokoknyo Cek batuk duo kali kan? Iyo. Ah, aku, aku, aku. Dari siapo? Hah? Pokoknyo katonyo ado yang batuk duo kali, enjuk lah. Nah. Pak RT juga tu kan? Iyo. Ya, Pak Ciwan. Nah. Ganja ini ni. Ai, kau ni dak beres model ni. Payolah. Ngikut Pak RT tu ke dalam. Ado nak diomong. Eh, nak jual lah. Aja dulu lah itu. Eh. Ai, basing bae wong itu. Ngalah kan? Ngapa aku ni keno salah? Sikok pengendara sepeda motor yang membawa ganja seberat 12 kilogram lolos dari tangkapan polisi yang melakukan razia di Jalan Sudirman, Kota Palembang. Barang haram tersebut didapati petugas berawal dari salah sikok petugas yang berentike pengendara motor saat razia lalu lintas. Saat diberentike, pengendara ini dio lupo bawa SIM, terus izin nak ambek SIM di tempat dio begawe. Setelah ditunggu kurang lebih sejam, pengendara ini idak dateng-dateng. Terus petugas kepolisian yang curigation dengan barang yang ditinggal di dalam motornya tadi laju dibongkar dan hasilnyo fantastis, bombastis, wow. Ado 12 kilogram ganja sudah dikemas rapi dan siap edar. Diketahui pengendara membawa ganja seberat 12 kilogram itu gunake sepeda motor metik berwarna hitam dengan nomor polisi BG 2328 JAL. Aduh. Aduh. Gokil. Eh, kamu tahu dak yang lagu-lagu lawas itu? Yang di Sriwijaya TV. Bukan lagu lama, tapi Bingen. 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 Tidak, Bingen tu kagek bakal ado off air-nyo loh. Hah? Oh. Apa tu, Bang? Event. Off air-nyo event di kafe. Gokil itu. Padahal idak jadi andalan loh. Iya. Uji kabar tu. Segalo macam di dunia ni pacak galo, mau yang dak pacak tu cuma nyilat jidat kau dewek. Iya, Bang. Nah. Beneran itu. Padahal aku dulu sempet ke dokter. Wah, ado eventnyo tu. Oke. Kece badai. Melo, oh, nonton, oh. Iya, kau kan panitianyo. Iya, eh. Iya. Tapi di BK boleh masih. Aku dak diajak. Iya, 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 iya. Kapai. Kapai, mano ni? Budak itu lamo ni lewat, eh? Ini mungkin. Iya. Nah, inilah yang kemarin. Yang brand HP budak SD. Pantesan dia ngomong HP baru, HP baru. Lanjak kau budak ini. Lanjak kau. Lanjak. Kau, sini, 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 sini. Nah, sini, salah aku apa? Ah, tolong. Macam-macam kau, eh. Macam. Nah, ini dulu. Kau pula. Kagek lu, kagek lu, kamu lepas ini. Aduh. Kagek lu, ngaku kamu ada anu. Sama. HP ini jadi barang bukti. Kagek lu. HP ini jadi. Ah. Barang bukti mana? Kagek lu. Ini HP ponakan aku. Rainyo samo yang cak kemaren si Ru nyambret budak SD. Iya. Persis. Ngomong cak ini lah, nah. Wong. Oi, ini ponakan aku, yang lain, yang si Ru tu lain. Ponakan. Ah. Anu, ponakan aku. Nih. Apa dia lagi yang kamu ribut ke sini? Ini Pak RT, hah? Yang maling kemarin di lorong ini, nah, nyambret budak SD. Nah. Iya, ini nah, mirip nian. Amer Satria Momo, ini nih ponakan si Iwan. Masa kamu dak tahu dia di sini? Ponakan Cik Wan. Iwan. Ah, kau. Jadi, baru balik dah ni. Ah, sudah, Cik Wan, sabar dah, Cik Wan. Pokoknyo cak mano masalah kito selesai ke, Pak Cik Wan. Nah. Aku sebagai RT sini nengai. Iyo. Ini urusan aku ini. Iyo. Eh, jangan sampai nama kami tercemar dan, nah, ini kau lah deh. Atur lah dua ini, ya. Kami beres lah. Oke. Nah. Nah, Pak RT, pokoknyo masalah itu tenang bae. Eh, Pak Cik Wan, kagek biar Pak RT yang ngurusnyo, eh? Nah, aku, aku, aku. Setuju? Iyo, pokoknyo baik, kita pergi. Ini seluas samudra. Ah, sudah, sudah, sudah. Pokoknyo kita ke rumah Pak RT langsung, ya. Kacau. Oh, ayo, langsung, langsung, langsung. Tim Paniser Subdit Jatanras Polda Sumsel berhasil ningkep pelaku jambret bocah SD. Pelaku yang benamo Hamzah ini, ne pecak samo namonyo dengan namo aku. Ditingkep di Jalan Swadaya Palembang. Saat ditanyo pelisi, pelaku ini ngaku njambret HP budak SD dan pelaku ini jugo nggoco budak SD tersebut. Keno budak SD itu dak galak ngelepaske HP-nyo. Pelaku tedesak dan cemas takut ketahuan laju ditinjunyo si korban ini. Pelaku yang berhasil ngembat HP ini dak sempet jual HP tersebut karno lah ditingkep pihak kepolisian. Oi, kau ni malu-maluke klan Hamzah bae. Tedesak tu bukan ngelakuke perbuatan kriminal cak ini. Men nak dapet duit tu begawe yang bener. Dak apo kecik dapet duitnyo, asal berkah, aman, tenang idup kau.